Пайхамарс боху хӀокху хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله». Уггар сийлахь деза долуш долу зикр, Дела хьехавар, и хӀун ду? Ла илаха иллаллахӀ ду хьуна. وأفضل الدعاء, уггар деза долуш долу доӀа, уггар сийлахь доӀа хӀун ду? АлхьамдулиллахӀ ахь алар ду хьуна. И ла илаха иллаллахӀ уггар деза зикр ду элира Делан Элчано. И хӀун ду иза? Ла илаха иллаллахӀ калимату тавхьид. И дош ду иза, тавхьид дош ду иза. АллахӀ цхьаъ вар, АллахӀ цхьаъ вар бохуш долу маьӀна ду-кх цу чохь, Ӏибадатехь хьакъастор ахь. АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а хӀума дац аьлла, ахь мукӀарло дар ду-кх иза. Вайна ма-хаъара, и тавхьид ар-рукнул аввал фил ислам, хӀокху динехь дуьххьара йолуш йолу рукн ю-кх иза. И ла илаха иллаллахӀ хьан диззана дацахь, кхочуш дацахь, хьан кхидӀа долуш долу, ахь деш долу Ӏибадаташ, кхин йолу арканаш кхочуш хуьлуш яц, вайна ма-хаъара. ХӀунда аьлча бахкийтина болу пайхамарш АллахӀо, бахкийтина бу хьуна и ла илаха иллаллахӀ дош дӀакхачадан, дӀахӀотта хӀокху латта тӀехь. Шена цхьанне Ӏибадат дайта халкъига, накъост ца веш, шеца цхьана хӀуманца. И Ӏалашонца царна бахкийтина бу элчанаш. Цара диънарг и ла илаха иллаллахӀ и дош ду-кх, цундела уггар сийлахь деза зикр и ду хьуна боху. Кхечу Ӏеламнаха кхузахь лууш долу кхин маьӀна даьккхина кхузахь, и хӀун ду боху Ӏеламнаха кхуза лууш дерг, Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар деза долуш долу зикр, и хӀун ду, ла илаха иллаллахӀ. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа деза АллахӀан дезаш долу зикр, иза ла илаха иллаллахӀ ду хьуна боху. Юха уггар деза долу доӀа хӀун доӀа ду элира, алхьамдулиллахӀ элира-кх. АлхьамдулиллахӀ бохург иза, и ахь цхьа хӀума доӀа, вай ма-аллара доӀа, цхьа хӀума дехар ду-кх. Хьо цхьа хӀумане хьашт хилар ахь дехар. Ахь олучу хенахь алхьамдулиллахӀ, и ахь алара бахьана хӀун ду, хьайна АллахӀа делла долуш долу ниӀмат, хьайна делла долу дика. Оцу ниӀматашкахь хьо совваккхар доьхуш олуш ду-кх ахь иза, АллахӀана реза волуш. Кхин а хьайна и ниӀмат совдаккхара сатуьйсуш олуш ду-кх ахь иза, алхьамдулиллахӀ. Цундела доӀа хуьлу-кх цунах. ХӀунда аьлча АллахӀа аятехь муха аьлла: «لئن شكرتم لأزيدنكم», аша шукар дахь, хам баьхьа, хастам баьхьа ша делла долуш долу хӀуманна, «لأزيدنكم», ша кхин а совдохур ду шу аьлла. Ӏабдулла ибн Ӏамр ибн Ӏас, хӀокху сахьабис дуьйцу: «إن الرجل إذا قال», кху цхьана къонахчо аьлча, стаго аьлча, «لا إله إلا الله», и дош цо алахь, и зикр цо дахь, и хӀун ду боху цо, калиматул ихлас. Ӏибадат хьацӀандина-кх цо боху. АллахӀ цхьанне Ӏибадат дар мукӀарло деш ву иза, АллахӀ хьацӀанво цо, АллахӀ цхьаъ вина цо. И дош ду-кх иза АллахӀо: «لا يقبل الله عملا حتى يقولها». И аьлча бен хьан Ӏамал къобал ца еш. Цул тӀаьхьа цо «АлхьамдулиллахӀ» аьлча, «فهي كلمة الشكر». И хӀун дош ду «АлхьамдулиллахӀ»? Калимату шукр. Ахь хастам бар, ахь шукр дар хьайна делла долуш долу ниӀматан. МукӀарло дар ду-кх иза, хьо АллахӀа делла долуш долу ниӀматан ахь хам бар, пусар дар. «التي», и дош ду иза боху цо, «لم يشكر الله أحد حتى يقولها». И дош аллалц цхьаммо АллахӀана хастам, шукр дина ма дац, «АлхьамдулиллахӀ» аллалц. Цундела вайна хьан гучудолуш стаг хӀун ду, вай сутара доккху хӀокху хьадисо, иза ла илахӀа иллаллахӀ дош дукха хьехадан дезаш хилар, хӀунда аьлча тавхьидана тӀенисдеш дош ду иза. Эцу дашиций бен хьан Ӏамал АллахӀа къобал еш яц, и дуьххьара рукна ю иза хӀокху ислам динехь. Цул тӀаьхьа доӀанаш дукха дан дезаш хилар, уггар чӀогӀа хилла долу доӀа иза ахь алар ду-кх, АлхьамдулиллахӀ.